Gikundi kimwe kuuma Embe na riitwa Mwananchi Oversight ni gicumiritie na kwira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza atikeye kwinyankia kiina kia Meru. Kura ekuru baumaira maandamanone bakiolota ekuru baria baumire Jumatatu ya kiumia kii kumeneria miario ya mubunge wa Tigania East ya Kibiri. Gikundi kiu kiugite bakethira bakimurika utumiri bwa mbeca cia Meru na ritho riethaga na kwolota na aria kutiwite bwaya. Marion Karugi aina riboti ii. Nyuma ya ekuru kathumba ba kaunti ya Meru kwonekana kianene kia Kinoru bakiandamana na kumeneria mubunge wa Tigania East niwe Mpuru Aburi, bakiuga na bairitie nthoni niwe ketha ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Untu buu ni bwitite na mbere kumenerua ni atongeria na akari mwanya mwanya, na kuuga mbicha iria yonekanire ni ya nthoni kiri Ameru. Riu gikundi gikumenyekana ya Mwananchi Oversight kuuma mwiri uyu wa Embe ni baciumiritie kumeneria ngavana Kawira Mwangaza ni kiria bakuona utumira mbeca cia thirikari buthuku, bakiuga ni karite ekuru baria bonekanire bakiandamana, na nontu buu bari muria na atariria Ameru ni rwaria ruriku rwakurukirwe mbungene kurita mbeca iria bakuuga ni ciatumikire, nkuruki bakiuria seneta wa Meru Kathuri Murungi na athiate mbeca ii. Kathuri Murungi, team oversight, tuko ngangari na twi macho, na nkwira ringi, tuko mashinani na tunafanya kazi. So, tukiuga wambiririe na milioni 3 iria iratumirwe ni Kawira Mwangaza cieta kuthukia akina mama betu baba tuciere. My friend, utibwirite utumira ngekuru bubui Kawira Mwangaza. Na alafu itukwenda utwire ni murandi juriku juria juratumire 3 million, na turenda utwonie muswanda juju akilukitie 3 million kuuma mbunge ya county government. Yotumira 3 million wita kuthani ngekuru cieta kwacia aibu na ara barabarene. So, my friend, batwi itukirite inya kwona TV, nontu ituwacia imbica iriku next tukoona kuuma ki uwe Kawira, wita kuria akina mama baba tuciere, beta kubirithia iberi. Milioni 3 iu uraritire ki Labour Board. Milioni 3 iu uminye twi oversight, na nkuromba inya Kathuri, uthai, okire, athiatire mbeca iu, milioni 3 iu, amie murandine juriku iretire, mbeca cia Meru, ticio utumairwa utheri utheri, mbeca iu, icio ibati kwithirwa ikithometha ciana betu, ikirita mantu jangi maendeleo, ikianda inya miti yontu thaa ii mburene. Imagine mwekuru o miaka 80 years, akimama kubira na nkithere. Mwana oke ya uuni, nontu uu ndiona ya mami unciere. Nkona TV-ine bura mami akwethia. It is very, very bad. So, itukwigua pain. Ibura Kawira akwethia, ekuru bwatumirwa, mbeca iu Kathuri, menye ina iretere, na uthiate rukiri milioni 3. Haraka, haraka, tumenye i murandi juriku irabwithirie, na atia icibitari iraurirwe ndawa, injira irabwithirue, ni arimu betu ba nasari barirwe, kana ina mbeca iu iretire. Akari baa ni betite na mbere kumeneria ngavana Kawira kuumania na rwaria rwitite na mbere utambaa rwa ucuna munini wawe ngari ya thirikari na tikiti ya wita Amerika, na kinya kubuta ngui ana ba kuuma mwiri uyu wa Embe. Kawira Mwangaza inkwenda umwira atiukira aruma antu bonthe bara ni kwatwika batiwitaniria nwe. Atiukira aruma Mpuru, atiukira aruma Kathuri, atiukira nontu deputy governor atia Mpuru naririe na governor, na deputy governor ari ku aria akuruma na ura Kawira Mwangaza ura uciita bishop aruma na aria akuruma na amwira, uti trip, uti ngari. Nina Murungu kana uma butumika riria ukwinga atonocia na arocia nguine. Na bwa mbere njira iria ubenga nio ni njira kinya awkward, njira itikueleweka. Na atia umba kwinga muntu kumwandikira message mtandaoni umwinga ngui? Ka wolirwe njira iria itumara official kwinga muntu nguine? Kintu kingi kithuritie, na ibio ituma tugwa kaunti yetu itikwendelea, ni njira iria tukwona Kawira Mwangaza pia narengire untu muntu witwa Akubu Kitonga. Na Akubu Kitonga ena masters degree. Kawira twikuria atiri, thaa ii kwenda PhD? Kenda tukwenda kumenya PhD ukwenda, tumenye muntu akiandika application ara, i muntu wina PhD, tu wina masters kana wina mbi, kwina degree. Deputy ngavana wetu, mwana wetu wembe. Ibara riri trip beta America. Be deputy ngavana bonthe ndene Kenya. Lakini Kawira narairirie mutumeta amucuna ngari ingi. Irio nkuuria mbeca iria iratengi ndene Meru. Nontu i mbeca cietu iratengi, kiendeta nacio Kawira ri, ine iretire. Number one, no mwanka mutuma riria aita America, kwi bia aita atwirira. Kwi sauti aita kwibwa na arake yatwira. Twakuria, Kawira nu watwira? Ituburuka ngukwelenka wi ngavana. Waugwire wiyite wonkie kaana ka Miru. Uraua kaana ka Miru wakekira kibarene. Watirimire kaana konki Kiraitu, kaana konki Munya, na orira onde kurejire kworwa. Itonga Akubu, na deputy governor, na bangi bara bonthe bandimoti ngui na babuti ngui. Itukuuria bombe kwithirwa becoka nguine immediately, na ukarea kwethia uu Kawira Mwangaza. After 14 days. Ka nkwire after 14 days. Sisi hautatupenda, sisi kama raia. Maandamano tutafanya. Na maandamano yenye tutafanya hii Meru, utakuja kujua Akubu na hao wengine ambao unafuta kazi, my friend, utakuja kurealize umefanya kitu mbaya. Na itukwenda kumenya nafasi ira ubadimoti na ira ingi ubabuta, iba uwikira ku wethira ni atonyukwe kana aronyukwe. Uromenyeretie. Uromenyeretie kuua county ni mucienu. Kiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.